Hast du mol ever aun jedocht, daut wan du irjent een Wunda ooda een Tieekjen mol wurscht beläwen, dan wurscht du Gloowen haben aun Jesus Christus? Ooda wan du Jesus mol werkjlich en Persoon wurscht seenen un am hieren räden ooda prädjen, dan wurscht du Gloowen haben aun am. Un soo denkj wie jieda Mol, daut wan wie ieescht wudden Wunda un Tieekjen seenen, wan wie wudden Jesus selfst seenen, dan wudd wie jleewen. Oba daut es nich de Faul, wan wie seenen en Johanes Kapitel 6, de Jeschicht von de, wua Jesus de 5000 Menschen deed feeden met Broot un Fesch. Un soo aul dise Menschen, dee haben nu de jratste Tieekjen un groote Wunda jeseenen en äa Läwen. Un dan bloos een Dach lota, wan Jesus doa prädjen deed met an toop, dan veloten mieeschte von dee Jesus, wiels dee jleichen nich, woo Jesus räden deed. Un soo krakjt soo, daut es jieda Mol leicht to sajen, wan wie wudden Jesus haben selfst jeseenen, wan wie dän siene Wunda un Tieekjens wudden selfst beläft haben, dan wudd et leicht sennen, Gloowen haben aun Jesus Christus. Oba wie seenen, daut es nich de Faul, wan de Menschen en de Bibel, waut Jesus perseenlich sagen, dän siene Wunda beläwen deeden, dee jleewen daut nich aula aun am. Un soo, wie wellen secha moaken, daut ons Gloowen nich jegrunt es aun Wunda un Tieekjens. Nu, wan du een Wunda beläft hast, daut es een goodet Dinkj, waut ons kaun stoakja moaken aus Christen, oba daut saul nich daut Dinkj sennen, wua wie ons Gloowen doonen aun henjen. Un soo ons Gloowen saul jegrunt sennen aun onse Jemeenschoft met Jesus Christus, nich aun Wundasch ooda aun Tieekjens. Un soo ekj well junt Moot toospräakjen met dit Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.